Í óbirtum drögum að samningi Núpó við sveitarfélögin á Norðurlandi kemur fram að hægt að veita ýmsar undanþágur til nýtingar auðlinda. Í drögum að samningi sveitarfélaga á Norðurlandi við fyrirtæki Kvam Núbó kemur fram að hægt að veita ýmsar undanþágur til nýtingar auðlinda. Fréttastofa hefur þessi óbirtu drög undir höndum. Erla Hlynsdóttir. Einkahlutafélagið Gáf var stofnað í sumar af sveitarfélögum á Norðurlandi til að undirbúa kaup, eignarhald og leigu á hluta landsins Grímsstaða og Fjöllum. Þetta félagið sem vill kaupa landið og leigja áfram til Sjón Kún Grímsstaða, fyrirtækis Núbó. Fréttastofa sagði frá því í gær að drögum að samningnum milli þessara félaga hefði verið lekið og hefur fréttastofa fengið afrit af þeim. Sjón Kún hygg samkvæmt samningsdrögum reisa hótel og byggja upp golföll meðal annarar þjónustu við erlenda ferðamenn. Í drögum af afnota samningi segir að í skjóli eigna réttar Gáf veiti það Sjón Kún ýmis réttindi svo sem rétt til hagnýtingar á vatni sem finnst á landinu þó með fyrirvara. Ekki um að ræða nýtingu vass umfram þörf rekstrar og ekki til útflutnings og sölu nema með samþykki Gáf. Þegar kemur að nýtingu á auðlundum í jörðu, segir, ekki nýtingu að ræða umfram þörf uppbyggingarinnar og ekki til útflutnings eða sölu, nema með samþykki Gáf. Þá eru fyrirvara vegna nýtingar jarðhita á landinu. Ekki að ræða nýtingu jarðhita umfram þörf rekstrar sem Sjón Kún Grímsstaðir verður með á jörðinni og ekki til sölu til þriðja aðila, nema með samþykki Gáf. Eignarhaldsfélagið skipað 5 stjórnarmönnum og 2 til vara. Í drögunum fjallað framsal afnotaréttar og að fengnu samþykki Gáf Sjón Kún Grímsstöðum frjálst að framselja afnotarétt af landinu. Í samþykktum vegna stofnunar Gáf opið fyrir eigandaskipti á hlutum í félaginu. Þá ekkert sem bannar sölu á félaginu í heild til einkaaðila. Þá einnig tekið sérstaklega fram að samþykktunum megi breyta á lögmætum aðalfundi eða aukafundi með 2/3 hlutum greiddra atkvæða. Fréttastofa fjallar frekar þetta mál á morgun.